Аҕам аҕам диэни мин билээхтээбэт буоллум. Ийэбинээн, эдьиийбинээн тулаайаҕын тулаайах үөскээппит. Ол сылдьаммыт ол ийэм эрэйдээх өлөх хаалла. Эдьиийбинээн кэйэн тулаайах ол былаас дьонугар бардыбыт. Оттон эһэм эрэйдээх баар буолан детдомҥа иҥэ ыыппатаҕа. Андросов Афанасий Алексеевич диэн. Уонна Андросова Екатерина Гаврильевна диэн эһээлээх эбээлээтим. Онно ол иккиэммитин аһынаннар эрэйдээхтэр. Оччолорго детдом иһин диэн алдьархай кытаанахтык иһиллэр. Били дьоммуттан барар буоллаан. Ону эһэм, ол эһэлээ эбэм эрэйдээхтэр ыыппатахтар. Нэһилиэк онно ээ урукку былаас көмөлөспүтэ. Тулаайа дьоҥо оһуоба көмөлтөлөөх этэ. Ол уопсайга барбыппыт буолла уопсайга үөрэниэхтии эбиппит буолла буолуот. Уопсай хараахтар курдук. Ону аҕаҥ ханна сэриилэспитин иин билбэккин. Оо, сураҕа сүппүт эрэ дии. Диэн кэлбитэ дии. Бэбиэскэ кэлбит этэ. Ох буолаахтаата диэн. Ону хана кэн ирдэһэ дьыбытым Ханнык военкомакка. дивизияҕа, ханнык армияҕа сылдьыбытыттан. Илдьэ ону кинилэр сэриигэ уу Бэстээх суолуттан барбыттара эрэ баар. Уонна суох. Ону военкомакка. Онтон баҕайы аһыллаҕа итинэн Хаҕалар Мэҥэлэр бу манан барбыттара диэн ити Бэстээх автовокзалыттан уруккуттан вот аллараа түһэр суол баар эбит. Ол онно саллааттар бу манан барбыттара диэн баар. Онно бара сылдьыбытым ээ мин. Ол ол суол омоох буолан оһон, оһон хаалбыт, ол киһи суола эрэ көстөр. Ол онон бу барбыттара диэн. Онно надписьтаах. Уонна суох буолаахтаата, билбэппит. Хаартысканан эрэ билэбит. Уонна дьон кэпсээнинэн улахан уһун кыһыл киһи эбитэ үһү. Иккиэн оччолорго холгуһуна тутул буоллаҕа ити. Үлэлээн-хамсаан истэхтэринэ сэрии буолар диэн. Сэрии буолар үлэлэрэ-хамнастара дьахтар илиитигэр хааллаҕа. Дьаҥхаада, төрүт Дьаҥхаадаҕа Максимовтар. Эбитэ үһү оттон мин билиэхтээбэппин, сурах хоту истибит. Өссө кэнники ити арыычча улаатан баран ирдэһэн иҥнээн билэбин. Хантан да туора төрүттээх буолуохпун наада буолуо. Эдьиийим эрэйдээх ыарыһах буолуон ону, ону да кыһан аахтаҕа. Билбэт. Ону төрүөхтэн төгүрүк тулаайахпын да диэтэхпинэ хас буолбатах. Онон сааһырдаан аайы өйдүүр эбиккин ону. Уонна кэбирээн иһэр эбиккин. Билин оо һээ диэтэххинэ устуна ойуодуйан барыам. Оннук мамыйан сиэн акаас. Бэйэм дьирээбинэн библиотеканы уруккаттан Галина Ведетовна Шустанова. Шустанова. Ол туохха Төҥүлүгэ сэттис кылааска үөрэнэ сырыттахпытына аны санаатахха эмиэ маннык мероприятие ыытар эбит. Онно онно кэпсээн онно хатта эрэ үөрэммит киһи диэх курдук санаабыт. Ону ол кини бэйэтэ да билэр этэ. Ону кини бастаан уһуйбута. Уонна ол атыны кыайбат да курдуккун. Санааҕар оччолорго били хатары маны кыайыах курдукку хааннана сылдьаҕын. Дьэ кырдьык да ол кэтэхтэн иһин үөрэнэн көсүөтүк үөрэммит. Онно ол олохпор да охсуулларбын ол биирдээх да оҕобун илдьэ сылдьан син биир туттарсыбытым. Ол бириэмэтэ аастаҕа эбээт. Эһиилгэ көһөрөбүт дуо диэбитэ Зоочуна диэн Слепцов диэн баара. Оох кэлэн туттарсыам диэн. Баатын түөккэ туттара кэбистим ону баара. Соһуйдулар. Соһуйуу буолла дии. Эргитэ санаахтыыр буоллаҕым дии. Ханна да сэриилэспитин иин оло билбэккин. Оох буолаахтаатаҕа дии. Ол сураҕа сүппүт эрэ диэн баар. Уонна суох. Үһү. Өссө ону мин кэнники дьон тылыттан истэбин. Билээхтээбэппин. Оттон ол хайаан да уоттаах эригэ сылдьан ол туох сэрии араас уйусханыгар түбэһэн ол сураҕа суохтуохтарнахтар диэн биллэрии кэллэ. Ону оҕо сылдьаммын Хатта эрэ баар курдук саныыр этим. Дьон кэнэ кэлбиттэр үһү ээ диэн диэ. Хаала диэн киһи айаннаан үһүр диэн биирдэ иһиттим мин. Бэстээ биэрэгэр айаннаан үһүөр үһү диэ. Ону эһэбэр кэпсээ да кэпсээ буоллум. Эбээн балыҥкалаама иин диэмэхтээтэ. Бэйэтэ эмиэ уйадыйда. Хаала диэн киһи иһэр үһү. Биэрэккэ кэлбит үһү игин диэбит. Онтон Попов Сааба диэн Майаҕа урук Майаттан барбыт бэтэрээн эбит. Ол төннөн иһэр эбит. Ол ону бүтүн кэннэ. Бүтүн кэннэ. До того курдук урук иһиллии хаттара тугура сибикини билбит курдук диэбит курдук сылдьар этим диэн. Тоҕо тулаайахтан атын ыарахан тыл баарын билбэтим Бэйэм дьиэлээх олоххо дьулуурдаах уонна олоҕобун киһи оҥороору, дьон тэҥинэ сырытыннараары дьирээлэстээҕим. Дьэ уонна бэйэм да билэҕин дии мин хаһан да кэпсиинэ ытыы-хоҥуу сылдьыбат. Этим буолбат. Оннукпун манныкпын диэбэтигин ити. Боккуойа аҕата үчүгэй суох курдук. Кэнник. Махтал үчүгэй баайда олох кэпсээтэ батта дьиббит. Сэрии сылларын оҕолоро диэн кытаанахтык иһиллээччи. Оһуобайдык. Хаттаара оҕурдук, сааһын тоҕор оҕурдук хааллаа дии сэрии сылларын. Уонна тоҕо ол былааска даҕаны Төһө да үлэһит да буолан пенсия таххыбытым иһин былаас сэрии сылларын оҕолору туох да көмөтө суох. Аҕабытын таах сиэттибэлээтэхпит. Онон оҕордук. Хас биирдии ыалтан бары бардахтара дии. Оо, ыал аайы. Хас ыал аайы, хас балаҕан аайы. Оны дьон саамай үчүгэйдэрэ, кыанардара, эдэрдэрэ бары бардахтара дии. Саамай үчүгэйдэрэ, эдэрдэрэ, кыахтаахтара ылар буолла. Аҕам ити кэнники үөрэттэхпинэ 34 сааһыгар ылбыттар эбит. Били сэрии кыайтарыах курдук буоллаҕа дии, төрдүн икки сыллаахха тэҥ эстээди. Иннэ ол инньэ гынан оруобуна төрдүн икки сыллаахха аҕабын ыҥыран ээ төрдүн үс сыллаахха ыҥыран Ону Сааһырбыт киһи барбыт, 34-тээх. Ону миэхэ ким да кэпсээбит ол дьонтон дааннай ылан бараммын бэйэм оҕурдук буһарар таһаар. Аһыйбыт абакка бар. Ийэ уол оҕото суох хааллым диэхтээбитэ буолуо аҕам таһанаатыгар. Уонна туга да дьэ билигин улаатан эрэр эдэр ыччаттарга туох баҕа санаалаахтар? Ой, олох олох үчүгэй. Олох олох туһаныахха наада үйэни табатык туһаныахха наада Үтүө дьоннор элбэхтэр, онтон онтон холобур ылыахха наада. Главное үлэлиэххэ, үлэһит буолуохха эрэ наада. Үлэ бары көрүҥэ барыта киһиэхэ общество туһалаах. Үлэни таптыахха, кыайыллыбат да буоллаҕына, аҕа кырытыта үлэлээн, дьон-сэргэ сүбэтин-аматын ылан Дьиэххэ наада. Ол наада. Ону литератураны, кинигэни кытта хайаан да доҕордоһор буол. Доҕордоһон доҕордоһон кэллэхтэр кэллэхтэр ити.